Burian itu hata nuaing naik bongotata ma parsara minggu ta sadarion ani te pasonang marohata tabuhai ma parminggota marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songo poso-poso na baru tubui, disusu na dinggan naso mangaci. Asalam gada hamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, olo pok kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa do hamatian marhite-hite hamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimo namangulu hami, ala ni haheheomi. Dang pola be mabiar hami mida hamatian, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami.
Di pau catodo hami sian hahulomon tu hatiuron, sian hamatian tu hangoluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot mangoluho ari-ari. Pasang apoko di bagasan haporosyaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Marede mahita. Tangihok kamu ma patin edebata di mingguta sadarion. Ima na dienet sian poda 4 ayat 10. Sai tangihon alianaha jala jakom ma akka hataki. Asa tabbadiho akka taon ni ngolum. Ido sahatna. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami, maulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita. Nama
matopoti madosata martangiang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan. Pardingkan bahasa doho, jala rodi saling liling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa marado pokok, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasan nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasan nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ali Tuhan debataha tuon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat. Hupa sonang pehamu. Buat tamu ma'augaku tu hamu. Guru kamu masyanau. Aina labok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ai labok doau gaku. Jalan yang dodohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maret de mahita. Hatani debata, turpuk epistel di minggu sadarion, tersurat di buku pangukapon sada, ayat 4 saha rodi walu. Tajahama marsika sorin. Au surat ni si Johannes, madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha ma di hamudohot dame sian ibana na mangului, naong mangoluhian jala nanaeng roh. Nang sian na pitu toddi na diadopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani, naparjolo tubuh sian akan nang mate, si gonggom akaraja ni tanoon, ibana do makaholongi hita, jala dipalua hita sian dosata, marhite-hite mudarna. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon, doh dagugoon rodi saleleng-leleng na amen. Idama na Roma ibana di bagasan obun, idaw ni namasa na bana, nang akan nang manulang ibana,
gabe manganggugi bema saluhut bangso ni tanoon nida ibana ima tutu. Amen. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adokyan, na naing roi, si gom-gom saluhutna. Ido sahatna, martua doa kana tu mangihok kata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Marede mahita. Tidak kom maha porsiau tai songon nahi na tidak kon hidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatudusan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabian siatot di perbadia adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus. Nama ditarpajal ibana di hau pinersilang. Na tua tu banol rudung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na sohatulusani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot namate au porsia di toddi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia dohot dihasisaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halat naung mate dohot dihanguluan na sorak sudah. Amin. Nuaing tabigi makur sian kur gabungan ama HKUP Cijantung.
ladang ni Tuhan tahi. Bereng na poso nai, somon Esra na Nehemiai. Nama noroi panyo ni Tuhan tahi, lau manunuhon bangsoi. Jerusalem na pinagbaru muse, marhite na poso nahi. Tumorang peak kaparukiloni, doak kaparsorioni. Taparenlan muse tapatiusude, asadaon taparea. Airas miroha, mida Jehovah do, ido haroroan, ni gogo Tuhamu. Asarampita, uriaha kabepe, las miroha, do gogo Tuhamu. Airas mirohado, airas mirohado, las mirohado gogo Tuhamu. Manangape pangunjunan roh, las mirohado gogo Tuhamu. Hai las miroha, mida Jehovah do, ido haroroan, ni gogo Tuhamu. Asarampita, uriaha kabepe, las miroha, do gogo Tuhamu. Hai las mirohado, hai las mirohado, las miroha, do gogo Tuhamu. Manangape pangunjunan roh, las miroha, do gogo Tuhamu.
Horas madihita saluhutna. Tabege matikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na semingguan. Tikting Huria manang warta jemaat Minggu Quasimodo Geniti 27 April 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara, Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberikan kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Hatani debata, ai malua maho, molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi, huhut di haporsyai roham, naung di pahehe debata ibana, sian akka namate tarsurak mai di Rom bidu 10 ayat sia. Tikting nama ragam, naparjolo, paborhaton dohot mangojakon pandita. Songon naung tinik-tikon di itik kinasalpu, di minggu sadarion, di parmingguan pukul sia 30 wib, patupaon ni Huriata do ulaon paborhaton amang pandita winahar syobing, tu pakobasyon na baru. Uhud mangojakon amang pandita Sarip Amsal di Huriata HKBP Cijatungon. Hinobasan di Distrik Walu DKI Jakarta. Jala Namar Jamita Ima Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta amang pandita Oluan Nainggolan STH. Udut tusi kobar tu udangan naung di pasahat dung sipul parmingguon patu paodo ulaon partamueon maringanan di ruang aula. Nabaduahon, tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hobar tu program tahun transformasi HKBP 2025 di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 naroon di patu pado seminar manang simposium, manang lokakarya, manang workshop se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Tebet. Masuk pukul waluip, sahat roh di pukul 10.30 wib. Ni dohotan ni naparjolo, uluan ni Huria, 2 sahalak perwakilan Ganup Resort, 3 sahalak perwakilan remaja Naposo HKBP, 4 sahalak perwakilan guru sekolah minggu. Tatanya koma anggiat mardalan ulawani di bagasan haulion. Na patuluon apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tu gijang. Hobar tu program pakobasyon ni Huriata di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 naroon di parmingguan pukul sia 30 wib. Patu paon ni Huriata do pasahat ulos hatuau tu ruas nama rumur 70 tahun tu gijang. Ima namar ulang tahun mulai sian tanggal 7 April, sahat roh di tanggal 4 Mei. Aka guarna sida boy mata bereng di warta na adong di hitabe. Na papaton. Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon 2025 HKBP Cijantung. Hobar tu program tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025 di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 naroon di parmingguan pukul sia 30 wib papungotama amplop mana burboni naung dibagihon di hari naung salpu palimahon parguru maka tidakkon haporsyaon masangga-sangga mamuka minggu sadarion gabe ruas parguru maka tidakon haporsyaon marsangga-sangga mak 5 titik sada Kristin Mora Indah Boru Marbun Narosian Huria Rom Katolik alamat Jalan Haji Balok Onom nomor 60 sada RT 15 RW Sia Pekayon 5.2 Jonathan Yohanes Narosian Gereja Pantekosta di Indonesia Manang GPDI alamat Jalan Kalisari nomor 25 RT 4 RW 10 Kalisari. Nah paunopon tikting marbagas, tikting parjolo. Naung manjolo paso-paso marbagas ma
David Rugeri Silitonga, anak ni Amang Ruben Silitonga, tubuh ni Inang Riama Boru Lubatobing, sian huta perumahan Babelan Mas Permai, Blok B nomor 366 Bekasi. Huria HKBP Taman Wisma Asri Bekasi, Dohot Orwana. NS Sofia Monica Sihotang, Boru ni Amang Binsar Parulian Sihotang, tubuh ni Inang Situa Nurlide Boru Situmorang, sian huta Jalan Garuda nomor 44 Mekarsari Cimanggis, Weksia Pal Mekarsari, Huria HKBP Cijatung. Pamasuan di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di HKBP Cijatung masuk pukul 8 WIB. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na Saminggon. Aka tikting na asing, boy mata jaha di lembaran tikting na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di batama hita, di sude panggul miton ni ngoluta. Horas medita. Nuaeng tatangi homma kur sian ina HKBP Jatimurni.
menyempur ama akan di Jatimur. Noaeng pasal paman media kena perjulu kantong sada A dot sada B kepada Jemaat
kemarin.
Meni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima namang ramoti ate-ate dohot pikiran munabe, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita kamanginang, mauleate di Tuhan di perjupata apala di tikion, persauratan aparjulmon, hami rabdo tamu amanami inanami, ruas perhalado na di HKBP Cijantungon. Ami padita nenggulan, inata di Jabu, boru hari aja. Dulu mari ami danak dua bawa sada boru. Sima tuakku boru, boru butar-butar. Nama nubuhonau, inokku pangit tubuh, boru situ morang. Bahasa perpudi hudoki, alarak marminggu dohita, do anak ni datulang nuain. Ruas ni Cijantungon, ima lain nami namar boru siburian, parkali sare. Igi jang do anak ni datulangi, bereng-bereng nakani. Horas madita kamanginang, oleh atema. Huriana hina, esauti nae pianggo para jati murni ngahita bajupang. Itikipat pataruhon padita Donald Pasaribu hami. Tau sedia dui, ojak nasida disi 2010 piturate. 10 lalu, wapor hatami sian purumnas 2 Bekasi, tiki di siau marhubas. Ido. Ya hita pajupang. Jamita sitang honota di parminggota pala di tikion di minggu namar goar kuasi modo genitit tersurat di buku ni panurirang Jesaya bidu 55 ayat 1 ayat 5 takasma tapayuti utu. Oh sudehamu akan nama uas Roma hamu tuaikon. Dalahamu akan asomar hepeng, Roma hamu manuhor, mamonggoli doh mangaton. Saya Roma hamu manuhor anggur doh susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Boa satu madasi kepek kamu tunaso tahu hanguluhonoton. Jala nani omomu na tu horni naso tahu pasonak kamu. Saya tangi hok kamu maau asa pangaono muna na tabui dalabu surar rohamuna di tabo-tabo. Tare hok kamu mah pinggol muna dala Roma hamu tuau. Tangi hok kamu mah asa mangulu todi munai. Jadi baheno kuma tuhamu padan saliling-liling na ima padan parasian na sitong itu si David naso tu pamuba. Idama siti dang itu akabangso ibana huleon. Bain pertugi doh silopatik tu akabangso. Idama bangso naso tinadapian ikut jowom budok. Dala bangso naso tumadaho Roma na hobiho. Ala ni Jehovah de Batam, dot ala ni nabadia ni Israel, enunga marmulia hodibain, ima sahana. Nunga didia hitanuai. Level ta nunga di dia nau amat dohita di level natagwari level primary
naung tercukupi do kebutuhan sandang, pangan, doho papatta. Manang masuk kita tu level na sekunder HP dan tuntas dope soal na primer. Lengkap bagi mar handphone, mar komputer, mar langganan streaming, mar kursi, lengkap bagi mar water heater, misalnya HP mangat terancam. Kebutuhan papatta mungkin dang dipos dope dalam arti kriteria tertentu. Manang adong do nuaingon hitaon nang masuk tu level kebutuhan na tertieron. Masomal lau mar kapal pesiar. Memiliki barang-barang mewah, branded, bajuna branded, sepatuna branded, adobe, tasna branded, hohosna sudah. Anggotuson donota orang-orang tertentu namate amanganate. Aledang boy persuadata tidak bisa ditepis. Ya memang adong do akka dongan naung di levelonate. Las dorohat tadi si. Dan gabe manarita hita di si. Alam nga di si nasida. Ale kadang namaol atusatta di antara ni pemenuhan kebutuhan primer do sekunderon gabe sahira na rap peting na sahira masuk tu horong na primer nama nungaingon seiring perkembangan zaman antara kebutuhan papan sandang pangan do kebutuhan do majolo handphone tumangot do halak dan manga sadari unang somar handphone sa jom berarti nga kebutuhan dedo ngawolo mago lilu pikiran ni jolma molodang marmesos 2 jom mago sahira na yetong sojol mabe no ainon molo so mar FB Pro inatay ina manong ainon. Jadi kadang kita berpikir mungkin menjadi bahasan apakah kita tingkat kebutuhan kita sudah berubah barangkali seiring dengan kemajuan zaman. Boy. Molo najolo masuk tu kebutuhan sekunder kendaraan sonari daung berang mungkin primer. Aikon berkendara nama hita lautuson ay molo sadongi buah hita mengalui si panganon. Amando tamuinang dang apala bahasut tay takkas ate. Alay adong 2 rumang pakorhoni nata haperluhoni. Adong 2 pakorhoni nata haperluhoni di ngolu tahun. Pakorhon na perjolo molo bohi pe ta miliki ta tuhor ta upayahon kana tadoki dangi dope hanguluat ta nasonang dangi dope pakorhon na paduahon
Molo nunga dihitaon oma johudokon. Molo nunga taparnapunahonon. Nunga be. Nunga terjamin hasonangan ni ngulutta. Anggona perjului taparnapuna pe tadok dangi do pe sifat ni limited, terbatas. Napa dua hon sifatna bahkan sebaliknya unlimited. Pakorona perjului tadok dangi do pe terbatas do limited. Apa di bain donga ma produk na by pabrik itu limited edition na itakku ma kalangan na menginginkan dia berbeda dengan yang lain, memang beda dengan yang lain, harus limited edition ini takku deh malo tong perpabriki ya teh HP merasa puas ngabe moloi pakai tong go down anggona perjoloi na limititi dono ta ditulu horong kebutuhan nakaning dang sude boi marnapunahoni dang sude apalagi nakaning masuk tu level na tertiary dang sude na limititi justru na terbatasi obar tu kemampuan tado ba molodong uang ta tatu horo molosodong uang ta bau na tong tatu horo balan ido perlu untuk mangoro mate unang lebih besar pasak dari tiang. Alayang guna pedua honon molo adong dihitaon terjamin matadok nakaningani hasonangan hanguluan nama notong dapat dua honon marhepeng so marhepeng sude boy manuhor sude isepe tahu sude boy marnapunaon dia betul-betul maon na unlimited dan dibatasi unlimited hepeng na dalam arti adong suadong disima unlimited nai unlimited halakna songo dia be dang dibatasi jala pakorhonna saliling nililingna mabain sonang ngulutta unlimited tangadong batasanna odo na marga justru odo na marga naboy dimiliki oleh semua kalangan semua level anggo holang kalangan tertentu do marnapuna tertentu dang harga dobe dangi alai molo sude boy marnapunahon berarti odo na rumikot bain jaminang ni hasosonang ni ngulutta saliling ni lilingna turbukta Yesaya 55 mulut apatudos tu edeta ede 255 ola sada donarikoto ola sada donariko Jesus lehoni diau manang hape nadapo
dang tu pasonakon nang arta nang sangap sudeha moraon dang tau mangalehon dia hasonanga alai molo dapot nasasadai totong las rohakuhi norhoni dung yedehon di parari Kamis nyuluhon di paditata di sukuma inatai parari Kamis alai molo dapot nasasadai totong las rohakuhi norhoni ise mainang inna terori natai amat tadi jebu ini mana Mikel subing badongan nih. Kamu pe Mikel dokan? Bayi doda. Bah, lemi tak kasih pedi tema. Aso baik katorangan na, anggo mata di jabu. Selesai be mana soal akan ditanon ini mana tuh. Akan limititi selesai mana. Masuk imana tu pase unlimited kan. Ido ape. Adok keping nami tak persoalan dia mata nang se. Songo dia pengulu nami totong golas rohani na amatta. Nguluna dengan burju sonangi be ibadi bain pe namasa. Tuk soheado muru amatta di bagasina. Beto hodot tongate. Bolo di nguluna sonari ima nasa sedei. Ido. Masuk tu pase. Kita masuk dari pase limited nak kaning harusnya masuk tu pase na limited ki. Marna punahon nama bain sonang saliling ni leling nai. Alani do ubain di paingo jamito tu hita tu horong na parjolo na nakaningani. Yang mungkin mendewakan hal-hal yang dunia ini. Buasa tung madasi kepek kamu tu naso tahu hangulu honoton. Jala nani omomuna tu horni naso tahu pasonak kamu. Mengapa kamu belanjakan uang untuk yang bukan makanan? Dan upah jerih payahmu untuk yang tidak mengenyangkan. Ya janganlah kita belanjakan uang kita untuk hal-hal yang terbatas tersebut, yang sifat naparsatok kinani. Dan nama dok sorry koti alai kesana, bahkan sering kita menghambur-hamburkan apa yang kita miliki untuk hal-hal yang tidak berguna, bahkan merusak. Molo untuk hal-hal yang bersifat tuhahi pasodo, asa gugu hita, asa hipasita. Mola kena bersifat sustain do, keberlanjutan do, ya oke. Ali sering, jut bahkan nata omoi. Tabelan jahon, tuakan somarguna, buasa, unang matong. Ima singot, tu horong na perjolo, na mendewakan, mengutamakan, akana parsatoki nani. Alani asa unang gabe persoalan nguluon, unang gabe masalah dot harugia bolon hasusa bolon nata adopi. Yatung tahari koto maju molo manuhor dalam arti meraih, menggapai arta. Naparo hangguluan hasonangan nasa liling nililing nai. Dia may diturpukon, didok,
padan saliling-liling na, padan parasian nasitongi tu si David naso tupa muba. Hupa-tupa mediho, jalai manarikot. Apa yang telah dinubuatkan dahulu, bahwa kerajaan Daud kekal selama-lamanya. Pada parasian doi, pada saling liling na doi, dalam pasti go doi, ikon terwujud doi. Di mana? Di dalam Yesus Kristus. Tusima. Ai di bagasa Yesus do. Dapat kita jaminan na tadok na kaningani yang melampaui batas-batas nadong na di portibion, na melampaui kahasonangan kepuasan na di portibion, menjamin hadameon hasonangan saliling nililing na. Disido, ido na paling rikot. Hupabotoh matuho, hupatupa mariho, padan parasian saliling nililing na tu si David. Tiyo may, au may. Tu hatta Jesusi ido hagugo ni padani. Amanginang, itu yang kita butuhkan. Damai yang sesungguhnya. Damai yang sesungguhnya berguna bukan untuk hal-hal yang jauh ke depan. Natinuju ni toditai ale justru dengan damailah kita. Di dalam Yesuslah kita saat ini boleh meraih kehidupan yang lebih jauh ke depan. Nah, atau sangod dia mah behama dalanna asasahat tuhita tawarani, asasahat tuhita naung ni perbagai-bagai asa tetiup tu hatta Tuhan Yesusi naung makokopitai dipaingok mahita di minggu kuasi modo kinition tangi hokkamu ma inna diturpuktai. Saya tangi mau asa pangono muna na tabui jalebu surah rohamuna ditabo-tabui. Hidup musia pada 2 hon. Tare hok kamu ma pinggol muna dala Roma hamu tuau. Patoluhon tangi hok kamu ma asa mangulu to demuna. Ido hape dalanna carana mau bersedia mendengar. Manangihon isi, manangihon Tuhani, marhiteaha, marhitehatana. Pola sappe toluhali di dok diturpukon. Tangi hok kamu maau, tare hok kamu masih pareomuna. Tangi hok kamu maau sama ngolu todimuna artina. Tidak ada lagi alasan, sudah 3 kali untuk menolak. Memastikan bahwa marhite-hite na manangihon hatani debatado dapat tita ngoluni todita. Marhite-hite itu daun nasi. Imadalan na. Asa marpanuhor deui daun. Apakah kita membeli? Tidak. Masalahnya apakah kita mau? Hape na macayar gaido dah. Ido na marga sian akana asingi. Hape jut tuis sita. Jut Deus. Kita sering pongah, congkak, seolah-olah hidup hanya sebatas di dunia ini dan tidak mau
berekspans, meraih yang lebih indah. Padahal itu yang terbaik. Tatangi homma. Dalam memang omah na jumukjot nungain na fenomenal di partikiata pala di tikion. Soal na manangihon. Odo na jujut. Umaul do manangihon siyan na makatay. Jujut adokon anggo dialak Batak na dong Raja Perhata do. Anggo Raja Panangi dang adong. Tabu hiya kita tok na makatay. Ate, macay tabu. Nalasar rohatta malusong na ipatangi-tangi jol mahita. Nalasar rohatta, jago daw, kira so ngunito. Bang jago di ibe daw, ay tangi ho daw. Hapi bagasan ni rohani na bigi, siya toton, ina do rato. Tasoy. Mendengar itu adalah bukti bahwa dia orang yang humble, rendah hati. Mendengar itu adalah mencoba membuka diri untuk dimasuki oleh orang lain. Mendengar itu adalah melepaskan harga diri di depan semua orang. Bahkan di jolo tidak dana pe perlu do tangi honota. Unang tayo itong umalo hita siyan akan aposoi. Generasi muda ini perlu ngaunggudang na binoto ni halaki. Atong molosoni, mari kita dengar. Mari kita dengar. Bahkan mungkin melalui mulut anak-anak Tuhan berbicara kepada kita. Tangihok kamu, tangihok kamu, tangihok kamu. Jangan bebal. Sayang nai. Alana hola marhitiod do dapot tita. Lileko pehepeng mula manuhor ngolu na manotong idangadong artini saya dia petaho. Dangadong boi. Bukan dengan emas, bukan dengan perak. Kau menebus diriku. Tetapi dengan segenap kasih dan dengan darah. Ido tulugiata. Ido na tahapor siya. Kembali tentu do catatan. Jalan masuknya, entry pointnya. Mari menjadi orang-orang yang rendah hati, humble, terbuka, walau patutoro diri, melepaskan segala harga diri, merasa memang masih kosong hidup ini, merasa belum ada yang kita tahu sehingga pengetahuan yang lain bisa dan boleh masuk. Banyak hal yang kita lepaskan. Ikut tanggal honot dasyan ngulut tahun. Asa betul-betul boy masuk peop tu bagasa rohata. Maringan Kristusi di bagasa rohata. Aidung miak kita di si porsea mahita. Di sido jaminan hanguluan nasonang dangadong dinasing. Di mulo jojo say tedeo taluguhon ede taringot tu 210 tului itu kan realita. Fakta doi. Dungsonang rohaku di bahan Yesusi. Porsupe huae. Napos dorohaku di Tuhak. Di pasonang totong rohaku. Itu adalah bentuk militansi di sasahala. Dan itu bukti nyata, cerita nyata. Dakwalak kata hatai. Dalam case yang lain, tunglau pe, moding pe, suamina, anak konna. Wah, madili mana jono Tuhani tinggal honon na Tuhani daong.
Benamasa. Poster rohaku. Ali Tuhan. Dang tuk saluhu nai nama sai paholak konau pada kau siap ko. Dang tuki. Hodo sonang ni rohaku. Hata perpudi dan kata akhir dalam hidup saya. Bukan harta, bukan suami, bukan anak. Awal dan akhir dalam kehidupan saya hanya Yesus. Tidak ada yang lain. Ido molonang hotot hapur seona. Molong apala lopok di dirina tuhata Tuhan Yesus. Asa mangdo tamu inang. So jojo ni turpuk sedarion. Betul-betul mahita akan manangi hontakas mangauhon macalo yakinkan nunga be diau be Yesus tuhaki ibanado nguluni todiku nama bain mangalehon jaminan saliling-lilingna. Amang padita nami borra mahamu. Padita si hobing. Anggia mamar parbue sude akka jamita muna. Jamitatta setadok dang nama jamita hodiri hita. Dang napatuduhon ise hita. Alai ulautta jamitatta ima patadahon pabuahon. Adong do Yesus si pangulu hita haluautta. Udutan niamang padita sari amsal me. Pastikan terhadap seluruh jemaat bahwa kedatangan saya di sini adalah mau memberitakan, menyatakan bahwa hanya Yesuslah satu-satunya juru selamat kita. Margugo madamang. Pasahat ni di tongo-tonga ni HKBP Cijantungon. Salam tu hehena, ulina, pelayanan, perdalanan, persauran ni HKBP Cijantung tuaka tiki nanaing ro. Amin martangi yang mahita. Mulai hati marohanami di hoa li Jehovah. Inaung pinakulingamu hamya pala di tikion marhiti-hiti hatamu. Nga manorusi hatami lopok tu rohanami. Say suami asama korhon cala maparbue nakaparbue na uli dingolo nami marsada-sada. Do arta na sumurong narumikot di atas ni saluhut. Ala ni manotto maho Tuhan. Dina totok kami radi uduk sihol rohanami manangi hoko ari-ari di ngolu nami. Amin. Dinaun tabigi hatan itu hatta tapasa mapiliata huhut mahita mariddinya. Masuk mama rohani
Sa mahita tu acara papor haton, merit de mahita. Sonari naing papor hatota mahasian HKBP Resort Cijantungon, Ima Padita Binahar Sihobing KB Padita fungsional HKBP bertugas di kantor distrik 31 Medan Utara, obartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alani ta bigema jolo di cahahon surat keputusan ketetapan Nipurus taringot tu parpidana sida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 334 garing PDT garing SK garing 03 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Binahar Sihombing, tanggal lahir 11 September 1972, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung, terhitung mulai 15 Maret 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP bertugas di kantor distrik 31 Medan Utara. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 6 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 334 garing PDT garing SK garing 03 garing 2025 tanggal 6 Maret 2025. Dahulu nama Pendeta Binahar Sihombing, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP bertugas di kantor Distrik 31 Medan Utara, Distrik 31 Medan Utara. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, ditandatangani dan distempel. Amu
Manami Padita Binahar si Hobing, mengadi hamu surat keputusan ketetapan Epurus taringotu parpidamuna tulaun nai baru. Alani paborhaton nami mahamu sian resoton. Au Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas gowarni pimpinan HKBP Upabor hak mahamutu ulan pakobasion nai baru di bagasan gowarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia di pasu-pasu didongani dala dipargugui Tuhan debata mahamu lau mangulahon ulaun na pinasaha na Tuhamu. Amin. Martangi yang mahita. Maulia tema rohana mi dihoali Tuhan debata. Disudi dengan basam dot asin roham na totong mangaramoti pardalanan ningulu nami nang huriam. Talumo bima na manugunugo na posom Padita Binahar si Hobing makko basi huriam AKBP Resort Cijantungon. Pasu-pasu manasa pakobasyon na sida na laon. Asa marparbue na dinggat tujuluanon. Di tonga-tonga ni huriam, bailas ni roha di hami, talumubi bahen hasang apod di guar muna badiyai. Marhiti guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Raja ni huriai, calo matangi yang namion. Amin. Uduk ma tu acara mangojakon, marid di mahita. Hamu ruas dohot parhalado di HKBP Resort Cijantungon, sadarion, ojak kono ma Padita fungsional HKBP Resort Cijantung, Distrik Walu DKI Jakarta, Ima Amata Padita Sarip Amsal. Obartu surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP. Atau tabigi majolo surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP Taringot Tunasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 207 garing PDT garing SK garing 02 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pia Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Sarip Amsal Sarjana Teologi, tanggal lahir 19 Agustus 1961, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Jatimurni, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar
sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 207 PDT SK 02 2025 tanggal 12 Februari 2025. Dahulu nama Pendeta Sarip Amsal Sarjana Teologi, jabatan Pendeta HKBP Resort Jatimurni, Distrik 19 Bekasi. Sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, ditandatangani dan distempel. Hamu Pendeta Sarip Ansal, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP Hobart tuaturan dohot paraturan HKBP atau nama nuku mau nuaeng tuhamu dijulu ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huria doh napuna huriai doh dijulu ni akadong adison naulu dohamu mameleho dirimu na mangaraduti ulauni Hobart tu aturan doh paraturan ni HKBP naung binege munai naulu doau saya didongani asiniro kani dibata mau patpahon salut Pendeta Sarip Amsal, au Preses HKBP Distrik UAM DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP Uo Jakom Mahamu Gabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta di bagasan goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doh todi parbadia saya didongani diramoti, jala dipergugui mahamu maulahon ulauni, asa marsangap goarna, marhite-hite pakobasiomuna. Amin. Menghadap. Diamuna amanami nanami ruas do perhala do ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Resort Cijantungon. Jakok kamuma Pendeta Sarip Amsal di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangyak kok kamu jala urupi hamu manasida asa menjadi ulon nasida di tonga-tonga ni resoton. Jakok kami maamang Pendeta nami Laho makubasi huria di Tuhata di HKBP Resort Cijantungon. Saya dilongani jalan pas-pasu Tuhan mahamu patupahon pakubasi ini lambar sangat mah Tuhata. Bartangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalanapuna huriai. Mauleate marohanami tuho, jala pujion nami guarmu, edang di paluaso huriami so marparmahan. Alai, sai di babakito do akan naposom na burju, naolo suruomu, mamaritahon hatam. Nunga di paujako, Pendeta Sarip Amsal, gabi Pendeta Fungsional HKBP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta, asi maroham, leho matodim na bediai. Parsahalai, jala para bisuhi, asa polin baritam naulii di baritahon. Lehod dohot todi, lehod dohot hahipason,
hagogon dot hiras ni roha mangaradu ti sude ulaun di resoton. Amin. Hudul. Amang inang noeng sahat mahita tu acara madok hata jumuluma hata pertandingan sian amang padita benahar si hombing rabdohot keluarga hujung hami tujuh lumahamu. Oras mida saluna. No parsangabi hami amang pareses nami amang pendeta puluhan ninggulan inang pareses. Dohot di amang padita resok nami amang pendeta binay go sirait dohot inang lison songoni manang dong aku padita fungsional saluna na di Cijatungon songoni manang di amang padita Amsal, Sarip Amsal dohot inang. Lo camu majo atar gajak saotik. Hubotol ngabo sakita. Maliliku. Hutogyo doon jongjong dison. Tulang. Alamang pareses tanak kinarong anak ni tulang na ison. Asasong no jago jago saotik. Tulak ko nolak sukubuan. Dua hala ison. Ala do da tulangon. Sebetulnya tulu mana sih dan masahi prodison lau pasatok kami tu riaun alai maju mulu dah tulangi gawe tulang mana yang disod dua halak lau songonima dison noaing oma ala ni parsorat na selilingon oma odo na madungan yao ngagudang radu saya na tuamu asa tong manon luat samu non oma madok kata sautik do inang nagumurang dosa na tuamu ala zarang ibana ra do tamu atiak kamanginang ala niluat samu majo tikio saotik upasa perjulu tu tulang Salom horasma disita saluhutna nahu hormati kami amang pareses distrik 8 DKI Jakarta dohot inata suang songunima nang amang inang padita na adong di HKBP Cijantungon suak songunima nang amang padita na baru sahat tuhurion terluwima di akadamang ale-aleku parhalado ni HKBP Cijantungon nang akka inatape. Suaksungunima na makaholongi hami na huhaholongi hami. Sudi ama ina nang dana kruas ni HKBP Cijantung. Malabok puso do pakilanan nami mabigi mangihuton pardalanan ni amata berenami di huriat taon. Masayuli, masayjigis, hasadaan ni roha, ni ruas ni HKBP Cijantung. Atong sian hami keluarga ni amata padita, pinahar siobing, moliate ma sidokolon nami tuhamu saluhut na. Sian uduk dohot serep ni roha doholon nami. Ay tungadong, nahurang luwi panglakaw ni berekod di huriat tahun. Mohon maaf mahami. Jalabok kamu ditangyang na asa anggiat
marture iwana para raton barita ni tuhata di inganan nau tino tuhon saunari. Tong moliate ma sidohonon nami tuhamo songonima nabui pa sa hatoku di batama nama maso-maso hita sa luhutna. Boleh lu tahu? Salam. Oras marita salhuna. Kay mang inang tapuji ma tuhatai. Nang pe herana asing ake. Pero hutu mak namar tadi kata lucu dari aku. Alai ido tutu ala au sama dongani anakon. Ala parumain jarang-jarang rotuson. Tong don yarro ali seli-seli. Jadi mohon maaf mak dimolo hataku tu hita seluhuna aka lumobi madong aku inahan nate ala upay huti do aka inahan na disodo dongan lansia. Jadi anggia malam tu denggan nak kapungwatay di Sijantungon tu joluanon masih tanyangan mahita tanya kok kamu hami manang di dia BP hita maringanan masih tanyangan mak asa tu hipasna. Sayang dia ma di Tujuluanon lam tudenggan nama Huria KBP Sijantungon masih gudang masih balga akapak kobasiod di son nang pembangunan balga say di pasu-pasu tuhatta masalu nak kapanitia dot akaparhalado nadong di Sijantungon say di pasu-pasu tuhatta mahamu saluhuna songoni mahata sianau ba pagajak kamu may baga sa rohamu wala ni nauboto. Yang kami hormati Amang Parasis dan Inang, Amang Pendeta Resok dan Inang, Amang dan Inang Pendeta Fungsional, yang kami hormati Amang Inang Parhalado HKBP Cijantung, dan yang kami hormati juga Amang Inang seluruh jemaat HKBP Cijantung. Mungkin seperti dibilang Amang, saya jarang-jarang di sini, ada mungkin yang juga belum kenal dengan saya hingga saat ini. Sini kami berdiri 3 tahun sudah kami di sini, tidak terasa. Saya di sini mengucapkan banyak terima kasih buat semua kebaikan, buat semua kebersamaan. Walaupun seperti dibilang Amang, kami jarang-jarang di sini, hati di Cijantung, badan di Medan. Terima kasih banyak buat semua pengertian Amang Inang terhadap saya khususnya. Di sini saya juga mau mengucapkan terima kasih buat keluarga kami yang sudah boleh hadir di sini, juga terkhusus keluarga kami, keluarga Pargodungan, buat kebersamaan kita. Terima kasih banyak yang tak terhingga buat kekompakan kita, kekeluargaan kita. Semoga di hari mendatang kita boleh bersama di satu distrik atau di satu resort kembali, itu doa kita. Juga kepada anak-anak Naomi, Nathan, Nalom, Bitia, Boaz, Grace, juga boleh saya sebutkan Joseph di sini karena pernah bersama. Sukses buat kalian nak. Kami boleh mendengar nanti kesuksesan kalian, anak-anak yang kami sayangi. Walaupun saya di Medan, tapi boleh saya pastikan saya setiap hari ibadah online di Cijantung. Nah, saya juga memohon maaf yang sebesar-besarnya buat kita semua. Mungkin ada kekurangan atau tutur kata kami yang tidak berkenan di hati Amang Inang sekalian. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Kami juga mohon doanya kiranya Amang kami boleh dimampukan dalam tugas pelayanannya yang baru, kiranya boleh dikuatkan. Karena saya lihat tadi agak-agak sedih meninggalkan Cijantung.
Memang benar Cijantung ini ruas yang luar biasa. Dengan kebaikannya, dengan keramahannya, saya akui ini gereja yang luar biasa. Semoga Tuhan memberkati kita semua, memberi kelimpahan berkat, memberi kelimpahan kesehatan. Hanya ini yang boleh saya sampaikan. Mau liate, bujur, ras mujua-jua. Saulat naya no persangapi memang pareses dohot inang di somoliati amang haulat di do amang padi taresot asa amang pareses ma bangga do hami amang pares nami do inang gabi manguluhon pangujak konon do pabor hatu di tikion nakpe huboto hami adong do pihak kahuri atong na mangujak kon do uluan ni huria na sadari otong diojak ko di cililitan na lay Roro amang pareses do inang di ulau sedero songoni manang dia mang sedis mulati amang semoga sukses songon sekretaris di distrik DKI Jakarta. Songoni mah nau persangapi hami amang pendeta resok nami amang pendeta bek nego sirai do inang di son. Songoni mah inang pendeta titi na buruku dohot amang boru matodang. Amang pendeta Arjunsa tabubulu do inang son segiges songoni mamse dohot inang pendeta mega siagian do disudia kadongan parhalado amang inang parhalado dongan nami saulau duriat tahun manginang ngadapuk bitikina paujungun nami mapakubasun nami na 10 tahun nih di son. Mula di suku saunari hati kecil sejujurnya garis sudat lasdoro aku dengan konsekuensi apapun saya siap mula sudat alai ima johorwa tikina. Nanggo sabutul na gajang patorangon aliala suasana per minggu doon jala anong go penon acarata dia ula alai borak do sabutul la rohaku gabe ikum meninggal hon ala na pikir do nabuhi dapok na dumenggan abe kosongonomma ikon akhirna anggotong go fungsional bahasa polikol lawi be naroad. Alai uduk doau jala muliate ma dia mang pandita resota na hilalahami sebagai uluan nami di sonale seperti naonan. Memang dukosata mi tujijatungon terhutano pedo di bagasar aku fungsional doau jala madzalu ulaun siapa di taresot tu nang penaung tulu periode au gabe pad di taresot alai hutano pedo di bagasar aku saya menerima tugas ikonau perjulu na paling uduk do na paling loyal manangi sepe ulu aku iya do hutanopon alani sehupatu duho de unang nanong sala au lani dia amang padita resot nami di son amang padita bik nego yes dunia rohaku sasaut amangot tahe pareses ala taburu beliau mardongan na rohaku hubad do sian yes ni rohaku sian nasa guguku sian nasa tarbainau oleh mau ratikina. The next, tu periode naneng roh saya berdoa dan yakin Tuhan akan memberikan kesempatan bagi pareses saya dua namang laos mulubui tong mai julu munahami ala itu Sumatera mamu haduan. Wepi tama gajang musian non nati hinang paditaresok namion. Luar biasa
Saya pikir karena masih muda kemarin, warno kami uluhonon ni nangon araku luar biasa di nangon. Gak banyak bicara, tapi kalau perlu bicara tepat gitu. Gak pernah nyakitin gitu. Gak pernah ngecewain. Tabu lupa-lupana. Ulu doa mangat di kantor di bani nangon. Itulah luar biasanya. Mga ilopai jabuna yang kak mga sudi hami kantor. So ati akadongan na ikator. Tabu lupa-lupa ni nangon. Adong sambal khusus. Tentu itu akan selalu kami rindukan ya inang. Panjang umur, sehat-sehat dan juga anak-anak. 10 tahun nasal pua manginang percis. Di bulan 2 mes kan nami. Sebenarnya aku pikir ya dohami ala kadong aku sudi aleleku. Arung na tu si buga, tu si depuan, tanah tebangan. Maka mental saya sih udah siap-siap. Neng tu huta-hutahian. Sudah siap mental huhian. Jemuli jabu ngahu persejari manipapiriku tu wastabel jalan manuci sendiri. Ngahu pada di diriku hian. Habis tiba-tiba luar biasa dok. Hari itu kami sedang bersiap-siap. Sudah kami padita pangulan nagutiki di gedung Johor lagi mempersiapkan. Mulai huriat tokan live streaming manang renungan harian. Kami selisa minggu do kami mengarekam. Doa kasudi dong aku seulau di resoti. Pada saat itu maroma telepon ni sedis Medan Aceh. Ai perlu do dihamus kamu naon ala pemuna do manang pataruon nina. Bah. Matahe mulung ngahalak na nadangolonin narwa. Argado dia uya mang wala pe niku. Wala matiki husuru mayalap. Ala say tada amangonaw tahetong naraku buru tong marsuru naraku. Usuru masatiki uluan di huria sa pagar cepu alat jo eskakuin nangaro. Turhujaha ma satiki hudok ma jahama niku jolo martangia ko. Jadi di kamar makan ni mahamina 2 ijahama. Dok do ninangate do oh mak satiki. Hakabipi cijatung na bus. Tortar songgok maaw. Hakabipi cijatung gitu. Dang nyangka awak kamanginang, dang lepel gitu. Pada saat itu saya merasa enggak lepel gitu. Masa au gabi tu cijatung isi mahoro au. Herna memet tua hurasa. Enggak kebayang dari dulu itu saya akan menjadi pelayan di DKI. Ala kopral hiad awak kamanginang. Kopral. Enggak kebayang gitu akan menjadi pelayan di DKI. Karena saya melihat orang di DKI itu sibuknya minta ampun. Baru musim macetna. Jadi lu jahit du bering kadungan dari Jakarta. Sediki. Jala akan habis terpistar. Bah, itu lah dononi naraku. Jadi lo mesti doa pada saat dia kamanginang. Jala musim kapiral lu tiki. Taring otu cijat tungon. Nama saya ini kemajuan Pulau Bagajang. Ima satu kekhawatiran saya juga pada saat ini. Alanido mulai berekamu son nasing tingkah nami baru-baru ro. Sebenarnya itu ada kecemasan. Ale menguatkan au pada saat ini. Do ruat cupa taruhonau tu son Semedan dengan biaya yang sebegitu mahal. Rona si dapat taruh tu son. Itu menguatkan saya pada saat itu. Walaupun sebenarnya cemas. Lomos rohaku. Hape du kudala ni tong bah. Esong sono dabi situ ni cijat tungo burjuna naraku bahasa songoni sape pira lun nazulu naraku. Na burju do aka situ ni cijat tungon. Dang adong pola siap pengalaman na 30 tahun ni dak pola nama awlo na rupan naraku do. Paling manon namang burukon na tergugugu suara nautik di molo sermon situ libongon. Iya. Asing ni dah ngarung. Semuanya itu amang sari amsal na burju do situ attention. Nak sangat buru amang padita resort tadang pola walo alahona rupani. Walan tibu balok mai si na Somali pa taho inamang padita resort tanga.
Kohom no sudang pala. Nyom masudi na burju-burju do situ atau. Jala aka inang pe. Siap mendukung go nasida. Markur nasida di bagasan tikion. Ima akau mainang situ atau mangalang kita damu alang atong nasida. Uli-uli nasida sederion. Ala markur. Ala nido ternyata inilah sintuanya. Tabuyen dotong. Persauran. Jala buidu saluh na tulus. Jala hutanopod di bagasar rohaku. Kalau lah memang saya diperlukan ahana bui ulahunok kukulahon. Maka saya tidak dang huwata gugukku. Muluh bereng misalnya amang seturi na masahi disuruh mengalipati acara. Saya ikut. Sayang gugukin naro aku do rupani. Tiki amang seturi. Laku boto iso do nang amang seturi. Sekretaris lama. Ya kan? Luar biasa do. Amangon sapido amang simajuta. Arung sonanon amang luli amang doktor simajutak. Sehera amang seturi odina penguasa tunggal. Saking suasana kantor itu enak gitu amang. Itu. Anu mulu gugu-gugu bagi amu suara si suaranya amang merpaung di bendahara pembangunan. No pula tarsonggo amang. Wama para biasa isi libat o gugu-gugu suarana. Ala parna rumodda. Iya. Jadi mulai hati mah dia kanu aku parhaladu luar biasa. Biasa nak parhaladu ya mang sektor saya mengaluli sahib doang go di sijatung dang adong. Luar biasa. Sudah gaharu cendana pula, sudah tahu bertanya pula. Tapi namang iti pasa salah do iba. Jangan go percijatung do luar biasa do. Mulai hati mah dia kadung parhaladu. Songonima do di bapa padita seragi. Biasa na hami akka padita on molarong padita na paciu di si sektor sayarong go aha. Anon capuran nyum masude gudang manuk kritik nyon naleng go bapa on dak percuma bapa rupani na sampai di militer kolonel pensiun ya bapak seragi di son. Bolo dangadong ang gusto ipaido makatay na pula makatay babaw. Jewing ma sa tiki bapak mulu tiki hami di Medan adong mang napiga padita paciun. Padita patus sirait luar biasa almarhum. Tiki di Medajor hami padita bede si mangucong mantan pareses. Lasong niya mang padita saur si majutak. Dangadong pola rupani memang luar biasa dong. Jagabe terbantahkan do moluarong akan apa ciu di si gabe adong akan siya biaran. Jadi luar biasa do mulai tema di bapa na mendukung juga pelayanan dia gabe si jantungan. Pasong ini masude secara khusus di punguan nama. Nakina kamang hola kubere kamu hudul nga bangga hiab biao. Di punguan nama na tulu ni huriata. Sebenarnya di huriat tahun kadang bui merkur mulu adong pangujak konon asa mempersingkat waktu. Welek ma parhalado amang paditari sota bangga dingkat dotong ini nang paditari sota. Idu benaga be merkur nakin ama. Jitu lupungan nama mau nakamang inang dengan nami naro sian jati murni. Kurama kur ama saroha dohot kur ama ex Saudi. Tulu manasida di sonwai. Imamang pad ditanami siu basat tahaduan. Lasong onima unang menek rohamuna dia muna kinanamihanna lansia na serak do oma na selaon. Muliati akka manginang luar biasa do menuju hamuau bono ma mulu pertangyangan bu kamu bawa opung senina ilas do rohak rupani segajang murni omaon. Kadang ulu au dang izalang ali oma izalang. Batuan ni main naru aku. Asal malas rohani oma kin naru aku. Ubereng go mata babiyon no. Au dang izalang. Oma izalang narak. Mau lihat ma gabe banggahian atong oma idisi. Ay tur marcerita do omaon. Tur marcerita. Bang amat tasyan nakijalang au. Buang senina. Jadi porsia mau kemanginang saya dipuji do mulu atar las rohani mau dibek kamu saya di maus lu di hatai tuawi. Jadi mulai ma dihamu kamanginang tuhat tamam masu amu sudi
inahanna panjang umur sehat, tetap semangat. Sungoni nang lansia ni huriata na sangat luar biasa. Na totong patuduhon hiras ni roa dia kapaku besion. So ni manang SPH nang peso markuramu di son moliate di saluhna parsauratan na selaon. Na perpudi sahali tu akadong aku na full timer na fungsional di son moliate mas semoga sukses. Sudah mahamu dua gabe pareses minimal. Namburuku kandidat doktor segera tuntas ya namburu jadi doktornya. Ubereng do memang amang padita tapubul nan la pelayanan nakinang inang padita miga pelayanan di sekolah minggu. Daku bereng di son sukses ma dinasi dana dua. Muliate di kebersamaan di haurangan nami nasa lilingon, mohon dimaafkan. Ajuhamu mahami, daktar baik kami sikop saluhna. Jala muliate mah nang di keluarga na dot pator kami di son ala huingot dot hiras rohani ala tulang do keluarga ku sude lai iboto di son. Muliate mah ngarohamu pataro kami di son. Laos songoni paborhatu tumidan. Ati urang malo hami akamanginang madok. Muliate, o tu inang boru stumiak kape ala pelayanan ni namang impi silitonga. Muliate di inang ala sirak kamu do inang do amang sederion holan ala ni ulaunon. Semakin sukses ma, tulus ma mulusau pemutasi amang tutama mini. Muliate di kebersamata juga si Joseph tadi ada. Muliate ma di tasaluna multimedia. Terima kasih. Satu persatu dokter hatau kami tulang menalu sebagai tim ya tulangnya muliate na selilingon sudah juga na di kantor dengan nami kantor mama apa Tere mungkin enggak di sini ya karena minggu siang do sudah matahe na dengan nami na di kantor muliate nang di tim musik muliate atik pe daku bereng nak keselai na gabi hurang tabu basnai siap-siap mamu kamanginang da tuata mau masuk-masuk. Waras meda salukna. Ya mulia tema tu amang padita binahar si hobing do keluarga tu ganup ceritai ala nong tulu taod do. Idu bana gabe songoni gajang na jala uli macai sudah begion. Ala ni nuaing pinasahap ma tu amang padita Sarip Amsal doho keluarga aladang tulu tahu dope berarti bu dope dipersingkat asabui rap ulian non aladong dope di ramatama tidak sahab mak amang padita Sarip Amsal. Horas ma dihita. Mulai tema di amang preses do amang padita resort suang songoni amang siombing keluarga sudi do sudi parladu ni HKBP Cijantung do donganku akapadita do sekdis di son suang songoni tu sudi tim musik nama ngalion sada las niro di tonga-tongani punguata. Suang songone itu kor ama gabungan nadong di Cijantung salam kenal. Suang songone itu punguan ina HKBP Jatimurni dohot punguan ama sekaligus lansia. Dohot sudi keluarga. Na parjulo mulai tema di tuhata ala ibu ilian Tuhani mahita bui marpungu sadarion. Sekaligus supata dahon madiriku mulu guarhu padita Sarip Amsal Pasaribu. Inang na selalu mendampingi boru nirajai boru pangaribuan sian lagu buti. Dison
Rosma boru pangaribuan. Di basa-basahon dada anak kami tulu, sada boru dua bawah. Isodo boruta jongjong ma ala mangabing pahopu dua alai helai markasi majuta ngapar julu dialap tuhani. Jadi saya udah madongani pahupui ala nauma nekareju. Suang songoni iju lodo. Anak nomor 2 Ima Matius Santo Bonardo. Parmain inang boruta julu do 2 pahopu. Idia ibu dia dok jong-jong. Mulai tema dihita ala nomor 3 siapudan dang manguli dopi alai lagi tugas di Bali dang bui dohot hami so. Nah paduahon on ma mungkin saya gudang do aka suku-sukun apalagi muludang kusebut nakin pasaribu amsali masuk tu dia do inna na pasti masuk surga dokon ala au ditubuhon sian Ponorogo ate alai tubuh nama gudang mau di Pasaribu Bodar alawa ala songonima perdalani ngolu mengalap buruni rajai gabi 2 mau makku 2 ma bapakku mulupi hurang di bahasa ni tuba ba maklum mamu ido hagaleokku mulupi dang mar pasir-pasir uludo mar batu-batu jadi mungkin saya marsia aja terus auto buruni rajai bauntung mak sabar buruni rajai gabi adong bui otik-otik kupar siajari di hata tu baun saya lam lancar ma di tonga-tongata non marsaur mahita di tonga-tongani HKBP si jantungon song-songoni tuhita sudi doho tu amang preses doho amang pendeta rasodot keluarga sudi doho dong aku sepelayan dot parladu sadang do nahu pikiri di tonga-tongani keluarga on hagaleoku di pelayanan alana iseding au 10 tahun di pos sending tong 10 tahun di Medan baru mah tu Jatinegara Warakas baru tu Jatimurni dawat tuson. Na perjulu dang buyau pasonakon sudi ruas ni huria. Ido hagaleokku. Suang songon itu parlado. Molo pe adong kekuranganku. Molo pe adong kelemahku. Jalo mau songon dia keberadaku. Di tonga-tongani pelayan aku. Semaksimal mungkin coba pe mangulahun khubartu lomoni rohani di bata. Sehoras-horas madita. Tuhan beserta kita dan kita akan bersama-sama saling melayani di tonga-tonga di huria. Horas madihita. Ya, Maulia tema di Amang Padita Sarip Amsal, doho keluarga singkat padat jelas. Jalan waeng masuk matutu sahalak utusan siar ruas ni huria, nunga pasti singkat padat jelas. Laos honak nang tu parwahota. Allah hubartu akapartikiata tong alaus adong do pendom buse di Ramatama alani huguraho kami ma amang Raja Guguk nasian wik tolu susukan 1. Horas madihida saluhutna mauliate ma di parjupangatta di parsauratta di parminggu sadarion
Setiap gurang madihamu amanami nanami dihita ruas ni HKBP di jantung mulutuk kami penuaing dong di pajulu sungun utusan dihita namun kok kata dang ala ni hebuyom manang hinamalo alai sadama hatatta lasmaro hatta madjakod doh makalason pabaruhaton amak paditatate dihamu nahu bersanga bihami amang Pendeta Onenggulap Pareses Distrik Walu Jakarta doh amang sekdis songon inang diamang pendeta Resort Jantung doh inang songon ima dihamu saluhuna padita amang inang fungsional HKBP Jantung rak doh keluarga songon ima nang dihamu saluhuna nau barsangabi hami para halado amang inang ruas ni huriatta songoni manang dihamu nahu barsangabi hami parhaladu ruas ni huriatta nasian HKBP Jatimurni rak marlas ni roha hita di bagasat tikyon dihita saluhukna ruas ni huria HKBP Jantung amanami inanami nahu barsangabi hami danak remaja napasobulung nahu holongi hami alana rak makilada dohita saluhukna marhita buah-buah na siap panitia sude dohita sada tangiang manupahi asa mardala dengan ulaonon ima ulaon di parhusoron ni padita amatta besi hobbing dohot bangojokun ya amatta Samsul Sarip Amsal bahasa ribu rak doho inang agak mirip-mirip aja tapi memang ibn nasi asamekal hita jadi berjulu mau lihat madohonon nami dia mang pendeta besi hobbing doho inang terlui ma diopung buri ngatung gudak persaurata dina 10 tahun nate dala mulu pinai hut so kita sadiri be nang pajupang diwik di garejon nang di pertangyangan mulau sendiri menilai hamudu na melebur tuhami dalahu para teo-tehom mute herabui do hamu songod dia do na di rohani ruasi doho akka nasukko na di pikiran ni ruasi jadi mauliate mamang nunga tunggurang jamita munai hubutihi hami say marparabui mahami di ruas nadong di jantungon ima bohalami ima posni rohanami madalani ngulu perhapor siauta tujuluan nyarion alania manginang saya datangi yang mahami ruas ni hurion pabor hatok kamu tulau munai baru di distrik Tulu Pusada Medan Utara pos marohamu dapat ditikina na ulin alhet ay posorof ya amang 50 lobi dope saya umma saya dapat pasahaton itu hani di dia mana sikop ujak konon nahamu di hurian itu hatai alani pas marohamu di ulau munai baru tuhat tama nama masuk hamu do nama dongani asalam mangulu dal mangerbang yakka pangulamu tujuluan nyarion horas marihamu yakka na orang lobi di hami ruas di huria si jantungon songojol mai biasa dak taga was sugudang nahurang ba salpuhok kamu mai siap bagasar rohamu horas ma dihamu nahu babor hatami langsongoniwa diamang pendeta amak pasaribu doho inang hami saluhutna ruas ni HKBP si jantung uka marohanami macalohamu jalayas rak mahamu amang rak mahamu inang dohot paditata dohot padita reso padita fungsional perhadado makobasi ulaon naong nitotopon lahu pakai bakon program mihuriata di HKBP di jantungon mulo dapat dia kabar tikian dauli di parpunguape terlumobi diwik dengan mahita sharing horas mamang ulama ngate horas madita saluhna tuhat tama nama dongani kita botima
Ya, Mauliatema di amang Raja Gugu kutusan sian ruas. Partikianon waing hupasahatami ma tu sahala kutusan sian parhalado. Romahamu laos di soma rabdohot parhalado anuan di gorahon akan narikot tu sih. Nahu hormati kami amak padita resort dohot inang amak padita resort soni manang dia manginang padita fungsional sadahabi amang sekretaris di distrik amak padita Sibajutak lasoni manang dia amak padita bisi hobbing na hubabur kami di bagasa tikion lasoni manang dia amak padita Amsal Syarif nagabi Adita diujak di Huriata di Tikion. Lasoni manang di Hamuna dengan namin nasian HKBP Jati Murni. Ima siap punguanina dohot sian punguan ama. Mau lihat di pelayanan mumat saya tabu kormuna hubigi kami di Tikion. Perjuluma hatakot tu amak padita bisi hobbing. Nga dapat tiki namak padita borhatamak tu tugas pelayanan nai baru alani dohonon nami ma selamat jalan ma diamang padita si hobbing tohodo nani dok ni amangi dalam kisah ada catatan do dia ulan ni HKBP termasuk ma padita resort amang pareses terjarang gua mak padita amang pareses pida padita sian hurion tokin biasanya ada pas pida padita sian non 5 tahun anu guna 10 tahun alai horoan atau ngapala perlu do tugas ni mak padita si hobbing di Medan binana Victor di papida amang siak kuriaton alani tang yang ngami mak padita di yang malam Marbungaran ulon niamang di distrik Tulu Bulu Sada Medan Utara. Awi hati kecil honok do taring untuk perpindahan niamangon las pangiduan di bagi amak padita onang gula so pareses atau di sada partikian narok perhosorannya kapadita asarom si anak tuhuriaon alai gabi padita resok mak. Kami pesian HKBP Jatuh sangat terkesan di pelayanan Nyamang. Sangat merayat. Atas sungguh paus namati natuari. Jono kiat tu masyarakat. Amang go gurukur di piga-piga pembuat nama. Jala itu sada pelayanan na sangat nyata di hita ruas. Ala dia magpadita asal nak pagajakku. Adok saya ada pergi dua aku tu amang tak kubo tu manang di tugas sulamak padita resort ima taringot tu musik box di pertangyangan. Macam perlu hidup yang makadita di hita di pertangyangan. Jadi hubutu kami saya lilingon amang go namang ulahoni. Alani mulu tu mulak pi amang tu Medan tinggal ho namang jo musik box ni pertangyangan ni. Asa jala tugas cunon yang mak padita resort non isi ma nabu di setiap pertangyangan. Lau patuduhon musik box di setiap pertangyangan. Alani yang mak padita si hobbing horos ma selamat jalan ma diamang tuk sudedo kami sian ruas tah HKBP si Jating. Madok mau lihat di pelayanan ni amang nasa lilingon. Jepek go memak tulu taud do alai masai lohot do dia karoha, lohot dia ka pikiran ni sudi ruas lubumi mahita ka fungsional di Huriata na selalu tiap hari hita pa Jepang. Takuwo to ay meloroh hita tu sekretariat ni garijat taham karongan. Susah do bidahon isi do sekretaris isi do amak padita si hobby. Ay saplopat Juma mangok kerja tong dia, mabay naka sudah di kerja mak padita si hobi ngot.
Masih turun naik dokon amangi bahwa amang itu adalah seorang yang sangat loyal tu atasan dan sangat berbuat mengula natung matsai dengan didorong oleh kesungguhan hati dohot tanpa pamrih. Mau lihat mamang di palianan ni amak pati tasib nang soni manang di inang. Hulala tonggot ini mungkin dua inang selama ini agar juga bisa bersama-sama dengan amang juga dengan anak-anak. Alani kami juga dari atas nama Gereja HKBP Sijatung mengatakan terima kasih kepada Inang dan keluarga Salhuna yang menopang pelayanan amang ini begitu berbuah manis di Gereja HKBP Sijatung. Langsung ini manang dinang nama tua deh. 3 hal husuk ketua makat di Tasiobing. Ayo do inang ipid desiak kurioniku. Do tamang itu cilincing nama inang ini na. Jadi batong madinggam batong yuton inang akapunguan di gereja Berwadon. Begitu juga kepada anak-anak at yang siobik tatang yakuma aka ro piga-piga na mga luluyak ka perkerijuan ipasahat Tuhan aka cita-cita na amak padita atas nama ni saluh maruas ni huriya ka bibisi jatu do takka parhalado daktar bay suaro ngaka nahurang amak padita aka namar salpuat di pakkatayod do dia ka pabayanan maupun amak padita may dohot inang. Enat tuari siya butulda di kepak-kepak amang ka barang-barang minek kudok dunian. Amang las kepak da ka kanahurang ka pakatayon na salpu na sililingon. Nang ni kudotok to amak padita. Alanya amak padita toktong ma saya yakin dan percaya sa nahudok na kaning. Di sa datik kihaduan. Pacu panggobehita. Buya amang padita besi hobi bisa tatam matong di amak paresesi. Gabi amak padi taresot haduat di gereja HKBP Sijatung. Horas mani amak padi selamat jalan ma bolo tukpi adiga namak borofat sian hodiat taong. Alay do namang natuari sada bolo dak salau ay dang arok paborhat to di sanid namang molo tukpi no namang na borofat to sadak ku pataru hami. Batu ma dia magunang mabakurang di rohani amang dohot inang nak keluarga saluhut. Tangyang ngami ma paborhat panamang dohot inang hipas mari perdalanan do mana sabat-sabat ispaso-paso Tuhan mahita salhut. Langsung ni dia amak padita Sarip Amsal pasaribu dohot inang. Selamat datang ma di HKBP Cijantung. Nanang pabohonok putu amang padita Amsal. Saya dan nahuberi kami ruas di huri di akapadita di huriata salilingon dus niro harwamang. Mularong marsay ruas di son sahalak laut rumah sakit. Na 5 padita daw keluarga laut sudi rapak rodo rumah sakit. Alani mulo adong anon na marsahit ruak kapadita ba manikir na marsahit rumah sakit. Mulo dak kay dia sahalak igor beh. Eno sudi na padita. Tangiso dang dohot manikir. Jadi dia tahu nama siobing nak kenyoda dongan macam ringgat do parsauran di aka hida perhalado alaman nyamang may 7 donon nami ma selamat datang selamat melayani di huriata HKBP Sijatung alay daku son nahu begitong berita na daku liling ramang melayani di huriaw muldak salah manangataw nido manangataw di paduang paciuto alay maksud tu amang ba di waktu na sangat singkat ibe ba nang makinangan manis na indah di huriata HKBP Sijatung. Ima hata siak kami song parhalado selamat datang madiamang selamat jalan madiamak padita si hobing buat tama masuk hita salutna utima. Laos 7 mahita para 2 tahun asa tapasahat cendera matata tu amak padita siobing. Ala yang gumak katahon ni hulala langsung mendaharai ma asa sonarga
Maulia tema dihitan nungatung macai uli, acara madok hata di bagas setikion, acara pertandingan songoninang hata patujulu, doho songoninang hata borhat-borhat, dohot hata bajakon, alani partikenon waing kupasa hata mima bimbingan pastoral siya namang Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oluan Nainggolan STH. Waras merita kamanginang, wala tadi tu hatta. Perjulu wala tema ala dengkan merdalan. Ulawan paporhatu padidata, doa pangujakon padidata di Resort Cijantungon. Wala tema disediakan kebersamata, doa ke keluarga huber kami di sana teh. Jadi utangin akaning padok mata padita binahar. Dina hurang malo pe au mandoko kata tuhamu inna apala tu malo hia dua mangon mandoko kata ate jadi di sido sude dangaru katinggalan bagian ni pengalaman kebersamaan mete saleleng tolu talu di ingananon ba ele kumatong dihamu sude ruas nia KBP Cijantung alai alamat ta burjudo inang natutuai inang burpapa teh beda teh dang sudi di pau mas jalang jalak kamu manon inang onan teh inang natutuon na burjuon malah teh ma di amang Sarip Amsal ba sabar madamang padohan tarik tuguaran muna paling hatop 2 bulanon macam-macam dope. Adong nama dokon Amsal Sarip, adong nama dokon Samsul Sarip, bawa benon, lam lilingan non lam di pos do amang dah sabar mama, itu somala, mulai tema di Pangulau ni paditata binahar pos roha. Dalam terkait tu Cijantung ala ngotar dok 32 tahun nomor hubas di HKBP binoto do taboto do hasitong na kedewasaan ni Cijantungon taringo tu pelaksanaan ni mutasi di HKBP tapola tapagajang besong niro nyamangi di sungguh dewasa sungguh elegan na tapi si patarong kapangiduan dangadong nama dokos sosaut ima anggo catatan ni Cijantung di ami anggo mempapah di bawah tu di Parjati Waringin nate holon itu tua jadi pos roha jaka perdalanan ni poko basiota boy musil lebih berkiprah mangate dengan baru songoni do hita mara sisolu ne maragam salileng songonod dope sistem nata anut bagian ni tanggung jawab tama laho terus membenahi penguatan sistem di HKBP penguatan sistem organisasi di HKBP dalam bagian di transformasi panggilan transformasi periode anggia boilam tu ulina dalam tu ulina tuaka pelaksanaan ni the man on the right man ngata benungain the man on the right man di waktu yang sama di kompetensi yang tepat imajo harus menang baru sembiring pada niamang nakaning, mungkin ini bagian dari doa inang, ya, biar lebih tetap setiap hari ketemu. Ate nang ate, asa boha, ido, ngadi tudu among muna behamu, maramong nama, itu bagian doa kita. Jadi terkadang ketika kita melihat mengamati sesuatu pekerjaan dari Tuhan, kita selalu tiba kepada kesimpulan bahwa rancangan Tuhan itulah yang terindah. Ido terus di sude keputusan ni hapor teh. Jadi
dia mang sarip dison berhite amang doa kadong parhalado bajalo hamu ma amangon. Mulu tabigi nak kaning riwayat pakobasion ni amangon. Terdok 20 tahun di daerah Sending. Bolonga martari ngot tu Sending au termalubuk do tartokku. Dang bui sudah songon amang kesetiaan. Margabo-gabo dinganan terpencil. Belum arti beko kami akan di kota-kota. Maharon hobe kami sianda binen nyamang. Posro hamamang dapok mudo. Dah natama. Jalai do aja kakku tu sudah hita parhala dodok ruas ni HKP Cijantung. Tadukung mamangon. Mungkin di sini beliau akan mengakhiri pengabdiannya, ketulusannya. Tatangnya koma. Tabo tado, bolo dengan tapara di tapat tulus tapat porhat. Pasu-pasu doi di sudi ruas ni HKP Cijantung. Ido hapor syokku. Karena amang ini hanya mengandalkan karya Tuhan. Pertolongan Tuhan yang dang namalo amangon alenda bisuk. Dang songud dia mangon alai di julun ni Tuhani, di boto Tuhani doahani rohana. Sehingga akan menjadi indikator kalau amang ini punya anak 3, semuanya dokter 3, itu fakta bahwa beliau tulus melayani. Jadi kadang kita tidak bisa katakanlah dipengaruhi oleh tampilan apapun, tetapi hati yang terdalamlah. Damangda nubagasi mata bereng. Sian sudia kariwaya di pangulon namangi pasti akan membuahkan karya baik. Kadang walaupun itu seperti tidak gebiar, heboh, dia, saya masih meyakini cara pelayanan yang silent, hohom, saya masih meyakini barangkali itu yang paling berkenan di hadapan Allah, di hati Allah. Selamat mamang, do inang dison, ipas-ipas, do akana kota terlumubi boru teh, enangnya boru kami yang kuat menghadapi masih muda sudah ditinggal oleh amang Simanjuntak Nahinan, tetap kuat. Pasti Bapak juga sudah menguatkan terus. Amang inang, itu bagian na asing mak. Jadi berharap kami marhite-hite momenon sedohonon nami. Ketika HKBP sekarang sudah berada dalam tahap pelaksanaan yang kita sudah sepakati bersama melalui sinode bahwa HKBP memasuki pengelolaan keuangannya dengan sistem sentralisasi. Eleh-elehku, ini merupakan beban dan tanggung jawab kita bersama. Bukan semata-mata Holan Ipurus Sekjen Kadep Pareses Paditaresok mama mikiri ala ikut sudedo stakeholdernya KBP akan tua-tua nami ruas bahkan kawala muda harus benar-benar ikut terbeban untuk sukses penguatan sentralisasi keuangan ini. Dalam hal ini tidak ada kita di luar atau outsider seolah-olah tidak memiliki program tersebut. Sudedo hita ikut terlibat di sini. Aita boto do pakorhon ni mata sosialisasi honi. Soal ada pidato, statement yang mungkin harus diungkapkan seperti itu untuk kepastian memutuskan ini berjalan dan selanjutnya taboto doi dangadong beod, dangadong beina, ale sadar dohita ini masih tahap bayi, masih tahap merangkak, masih jauh perjalanan ke depan untuk kita terus berbenah dalam rangka penguatan sentralisasi keuangan non
Ima lehelekku tu hita selalu. Nah, asa carata berpikir, carata bertindak. Dia keputusan unang be songon mindset ketika desentralisasi. Ale ketika kita sudah masuk dalam tahapan sentralisasi, carata be tindakan na sentral. Unang bangga kita dengan kebanggaan sektoral. Tapi mari ketika kita bertindak saat itu juga bahwa kita adalah bagian dari sentral HKBP. Hatiha tapasahat peleatta. Hatiha tapasahat peleatta. Ngekonadong dipakilalata. Ngadoho tau mangurupi padita na dipispisri. Ngadoho tau mangurupi padita na disipiongot. Aduh, tahu manghurupian, ima tindakan na sentral. Ketika tapasah peliatai. Dan selilingon, ketika kita lokal, sektoral, tapasah hati, tole mak hola di jantung di. Kan itu selilingon, hola di jantung di, mana selilingon. Ali ketika sudah masuk dalam sentral, penata putuson, penata hula, program dia bahkan tindakan sahat tu napasahat tu peleape. Saya merasa ketika saya mempersembahkan persembahan saya di Tigalingga dohutakku HKBP nabuni amakilalau iko sahaton tu HKBP hutakku namargoar HKBP Batu Gungun resort Tigalingga. Soni nama pakilalaku di zaman sentralisasi. Ima bedana, di mindset harus dirubah, cara-cara harus dirubah, sudah tindakan dirubah. Asa toho hitanang masuk tu era sentralisasi. Ima rasa kami sosok-sosok kamanginang, intina nakaning ini merupakan beban dan tanggung jawab semua baik jemaat, baik pendeta, supaya HKBP sustain ke depan, berkelanjutan ke depan. Mula najului do dimungkinkan umur ni HKBP lodo 50 tahun nari. Mula partahat tedepe sistem najului. Ale marhiti-hiti on tatangyak koma terus mah HKBP. Sustain, berkelanjutan. Diaka eksistensina, jati dirina, pelayananna, doh fungsina. Di tengah-tengah alak Batak terkhusus. Asa selamat manawarhat, padita nami, padita binahar, soninang, padita pasaribu, nang ujak, apalah ditikyon. Damanginang da, horas madita. Jadi tapa ujung ma, Roma kapadita tatuzulu, mari dia mahita. Tatangyak kumapeliata. Ali di Batama namina di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silen lehon nading kado nasa ulibasa nama uliutus. Upa sahatami ma sian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may dalaramoti asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhon harajomu di tongah-tongah ni huriam doh di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silan lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho.
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say ro maharajomu, say saut malomuni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion, hangu luas siya pari. Si sama dusa nami songo panisa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Shalom horas madihita, isomojo situanami samar poto jo hita do paditata. Sudah hita namar hobas, jongnya mari jolojo marpoto dungenon moltongadong hita neng masih jalangan di joloni altar mahita masih jalangan.